Беҙҙең Сосновка авылы ағинәйләре 13 йылдан бирле эшләйҙәр. Ошо ваҡыт эсендә бик күп эштәр эшләнде. Беҙ ҙә һеҙҙең кеүек бер маҡсат менән эшләйбеҙ. Онотолоп барған йолаларҙы тергеҙеү, уларҙы өйрәнеү, үҫеп килгән быуынға еткереү өҫтөндә эшләйбеҙ. Шул маҡсат менән беҙ онотолоп барған көпүк сәйен тергеҙҙек. Һеҙҙә бәлки онотолмағандыр, бында урыҫлашҡан ауыл, шунда бында бөтә йолалар ҙа онотолоп бөткәйне. Шунан быйыл туғыҙынсы йыл тип әйтермен, былтыр үткәрә алманыҡ, бына һигеҙенсе йыл ошо көпүк сәйенә сығабыҙ. Бик матур итеп үткәрәбеҙ, һабантуй төҫөн ала. Ауыл халҡы ла көтә, матур кейемдәр кейеп сығабыҙ, балалар ҙа алып. Һәм беҙгә Гөлнара Хәлфетдинова бер ваҡыт мөрәжәғәт итте. Һеҙ беҙгә онотолоп бөткән уйындарҙы күрһәтмәһәгеҙ икән. Унда төрөк ғалимдары килделәр. Шул уйындарҙы беҙ тергеҙҙек. Мөхәммәт ағай ҙа булды төрөк ғалимдар менән бергә. Бик матур итеп беҙ уйындарҙы өйрәнеп, уларға күрһәттек. Һәм ни өсөн шуны әйтәм, беҙ шул уйындарҙы балалар менән ҡайҙа ғына сыҡһаҡ та уйнайбыҙ. Элекке уйындарҙы ҡайтарабыҙ. Шуның өҫтөндә эшләйбеҙ. Шулай уҡ үҙебеҙҙең милли эсемлегебеҙ буҙаны тергеҙҙек. Бында бер генә апай буҙа ҡоя ине, Рәмзиә апай. Хәҙер Буҙа байрамы үткәргәйнек, бында Әхмәр ҙә килде, беҙгә Ҡаһарман да килде, Ҡушау ҙа килделәр. Бик матур Буҙа байрамы үтте. Һәр береһе үҙенең эсемлеген алып килгән, һәр береһе үҙенең рецебы менән бүлеште һәм зал тулы халыҡ ине. Бөтәһен дә үҙҙәренең буҙаһы менән һыйладылар. Шулай бит, тигеҙ әллә? Шулай. Шунан һуң ни шылтыратып әйтәләр, Бына шул тиклем һәйбәт иттегеҙ әле, онотоп бөтөп бара инек, хәҙер беҙ ҙә буҙа ҡоя башланыҡ, тип. Һәм ауылда, беҙҙең Сосновкала хәҙер буҙа ҡойоусылар бик күп. Үҙебеҙҙең ошо эсебеҙҙе тергеҙҙек тип әйтһәк тә була. Шулай уҡ беҙ Ҡорбан байрамын да, Ураҙа байрамын да ҡалдырмайбыҙ, бергәләп үткәрергә тырышабыҙ. Шулай уҡ балаларҙы ла саҡырырға тырышабыҙ был йолаларыбыҙға. Тағы ла бер матур йола ҡаҙ өмәһе йолаһын беҙ тергеҙҙек. Ул беренсе тапҡыр уны үткәргәндә үҙебеҙ ҙә аптырандыҡ инде, ауыл буйлап үтәбеҙ, ҡаҙҙарҙы йөкләп, машиналар туҡтайҙар хатта, беҙгә юл бирәләр. Был күренеш уларға ят. Шундай матур итеп шуны башлап ебәрҙек и дауам итәбеҙ. Башлаган эшебеҙҙе бер ваҡытта бер генә үткәрҙек тә туҡтаныҡ тимәйбеҙ. Шуны дауам итәбеҙ. Ел да, ел да уны байыта бара, байыта барабыҙ, үткәрәбеҙ. Шунан Ошағайҙан Нурбикә Әнүәр ҡыҙы килеп беҙгә мастер-класс үткәрҙе ҡорама буйынса. Ул ике тапҡыр килде. Беҙ шул тиклем ҡыҙыҡһынып киттек тә, был эшкә үҙебеҙ ҙә тотондоҡ. Ләкин үҙебеҙҙең әле оҫталыҡ етеңкерәмәй. Шуға Рәшидә Ғиззатуллина, ул Бөрйән районы Ағинәйҙәр етәксеһе бит инде, уны саҡырҙыҡ. Улар килеп еттеләр үҙҙәренең ҡорамаларын тейә. Шул тиклем матур байрам булды. Тәжрибәләр менән уртаҡлаштылар. Һәм беҙ ҡорамаларҙы дауам итәбеҙ. Әле күрҙегеҙ, инеп сыҡтығыҙ беҙҙең бүлмәгә, шул эшне дауам итәбеҙ. Килгән ҡунаҡтарға бүләк итәбеҙ, артистларга бүләк итәбеҙ. Үҙебеҙгә лә оҡшай. Инде яңынан-яңы ҡорамалар, биҙәктәр уйлап сығарабыҙ. Һәм үткән йылда ҡоролоҡ булды бит инде. Ҡоролоҡ булғанда беҙ уйлаштыҡ, уйлаштыҡ та йәһәт кенә сценарий төҙөнөк, яңы бутҡа үткәрергә булдыҡ. Китаптан әҙерләп таптыҡ шуны һәм балаларҙы йыйып сыҡтыҡ һыу буйына. Унда һыу һалыштыҡ беҙ, бутҡа бешерҙек, төрлө теләктәр әйттек, доғалар уҡыныҡ. Ә беҙ ҡайтып та өлгөрмәнек, ямғыр ҡойора башланы. Шундай һалҡын ел иҫте. Беренсе көндән ямғыр, үҙегеҙ беләһегеҙ, туҡтатып та ала юҡтыр. Уны бары теләк, ысын теләк. Ағинәйҙәрҙең изге теләге тип ҡабул ителгәндер тип уйлайым. Шул килде бит ямғыр, яуҙырҙыҡ бит барыбер. Эйе. Беҙҙән күреп киткәндәр ҙә сыҡты, аҙаҡ Барсыҡайҙар ҙа сыҡты, бына Хөсәйендәр ҙә сыҡты, хатта Үзәнбаштар ҙа сыҡты. Дауам итте бит шул. Уны рәхмәт инде Гөлфиә Гәрәй ҡыҙына, минең сценарийҙы гәзиттә биреп, аҙаҡтан рәхмәт иттеләр. Әй, йәтеш булды әле ул әҙер сценарий дип. Шулай. Аҙаҡтан шул ямғырҙы туҡтатһыннар әле ағинәйләре, әйтә. Ә бөгөнгө сарабыҙҙы беҙ йөнгә арнаныҡ, һарыҡ йөнөнә. Ни өсөн һуң? Сөнки бына ауылдарҙа күпләп һарыҡ тоталар, ләкин һарыҡ йонон ҡулланмайҙар бит. Ташлап ҡуялар, сүплеккә барһаң, туп-туп һарыҡ йондары ята. Беҙгә Зилә Минһаж ҡыҙы килеп, һарыҡ йөнөнән нисек итеп барлас эшләргә, тәпишкәләр бәүләргә өйрәтте, мастер-класс үткәрҙе. Һәм беҙ шуларҙы өйрәнеп, үҙебеҙ ҙә хәҙер уны балаларға өйрәтә башланыҡ. Ул әүәләү эшебеҙ генә түгел, ә беҙ йөндөн баштан алып нисек эшкәртергә, уның файҙаһы тураһында һөйләп аңлатырға тырышабыҙ. Мына беҙҙең күп кенә уҡыусылар сәғәт икелә тип әле килеп бөтмәделәр. Улар был беҙҙең йоланы күргәндәр бар, шулай ҙа тағы ла күрергә теләйҙәр. Мына шундай эштәр. Хәҙер беҙҙең сараны башлап китеү өсөн һүҙҙе беҙҙең Сосновка ауылы хакимиәте башлығы Азамат Кинйәбулат улына бирәйек. Рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле ҡунаҡтар, ерак юл ҡунаҡтар өсөн ерак юлды яҡын итәйек. Райондаштар, апайҙар, инәләр, тигәндәй, ауылдаштар, был сараны килгән өсөн һеҙгә ҙур-ҙур рәхмәт. Шунда һеҙ йәштәр өсөн күрһәтеп, шундай кейемдәр кейеп, хәҙер белмәйҙәр инде, кейемдәр бар. Шулай кейеп йөрөһәләр, шул хәҙер матур. Беҙҙең аҡинәйләргә ҙур рәхмәт әйтәм, потому что беҙ үткәрәләр һабан туйына, берәй йыйын булһа, улар бик ҙур ярҙам итәләр сәсән өсөн дә, ауыл өсөн дә. Шунан берәй йыйын булһа ла ярҙам итеп торалар. Үҙегеҙ күрҙегеҙ музей и улар үткәреләшеп, йыйылышып, яңы әле генә әйттегеҙ, ҡатындар күп бит хәҙер. Улар ғүмерендә яйлап-яйлап үҙҙәре саҡырып, күрһәтеп эштәрен йыйылышып, күмәйтергә йөрөйҙәр. Шуның өсөн һеҙгә бөтәгеҙгә әйтәм, теләйем. Һеҙгә һаулыҡ, оҙон ғүмер, шул һеҙҙең аҡ инәйләр менән бөтмәһен, ябылмаһын, ҙурайһын. Ни генә бер-ике район йыйылмаһын, шундай биш өлкән белән дә йыйынға әйләнһен. Шулай һеҙгә ҙур-ҙур өмөттәр теләйем. Рәхмәт. Амин. Беҙгә йыраҡ-йыраҡтан килеп килде Гөлфиә Гәрәй ҡыҙы. Уға һүҙ бирәйек түгелме? Мин әҙерәк бүләкләп китәйем. Рәхмәт хаттары менән Биләр районы Сосновка ауылы инәйҙәре һеҙгә эйе мына Һәм был һеҙгә күстәнәс. Иске Әйе, шунан Үҙәнбаш, беҙҙең Үҙәнбаштар бик матур итеп ҡушылып китте, афариндар, Үҙәнбаштар. Мин был хаттарҙың эсенә Кискөфөнөң календарҙарын һалдым. Нисә календар, шул хәҙәре Кискөфөгә яҙылған. Үткәндә шулай уҡ беҙ тәүҙән үк бергә эшләйбеҙ бит инде, әйҙә шунда. Афарин. Һәм Зилә Минһаж ҡыҙына рәхмәт уҡып китәйем тигәйнем, сөнки беҙ Зилә менән башланыҡ. Зиләне көсләп-көсләп ошо эшкә йөрөттөк, уның теге өләсәй булғыһы килә. Мына мин мәҫәлән өләсәй була алмайым әле, һаман шул ролде эшләй алмайым. Ни дүрт ейәнсәрем бар, ләкин өләсәй булып эшләп булмай ҙа ҡуя, бушап булмай. Зөбәржәт Әхмәдулла ҡыҙы, һеҙгә рәхмәт ошо йөктө ни күп ваҡыт, күп йылдар мына беҙҙең эшләгән ағинәйҙәр ни етәксеһеҙ эшләне һымаҡ инде, сөнки Зилә ысынлап та ул көсләп-көсләп кенә беҙ аны иттек. Уның йә Германияға сығып китә, йә ни. Шуңа улар шул тиклем үҙаллы эшләргә өйрәнгәндәр бында, ни ҡыҙҙар, сосновкалар бигерәк тә үҙаллы. Шуға ошо йөктө йөкләргә ни риза булғанығыҙ өсөн һеҙгә шул тиклем ҙур рәхмәт. Һәм шул йөктө йөкмәшкән өсөн Сабура һиңә лә рәхмәт. Мин рәхмәт хаты һиңә ни яҙмағанмын, нитермен, мин һиңә әйтеп китәйем. Хөсәйеннәр килгәнме? Юҡ. Хөсәйендәр юҡ әйбит. Берсе ҡайҙа? Шулай уҡ электән ырысҡайҙар эшләй. Ҡайҙа ырысҡайҙар? Ырысҡайҙа булғаныбыҙ ҙа бар, беҙҙә шул тәүҙән һәм ҡалғандар Алла бирһә был бүләктәргә лайыҡ булырбыҙ. Минең бер сюрпризым бар. Беҙҙең бына бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайында иң шәп башҡортҡа ғына бирә торған беҙҙең ошондай миҙалыбыҙ бар. Алданыу сәс халҡына. Был миҙал кемгә тип Земфира Кәримоваға ошо Алданур сәс халҡына тигән миҙал менән бүләкләнә. Бушлап ҡына тороғоҙ әле. Хатынына сәй яһап яуап бирҙем. Ҡаушап киттем, әлбиттә. Әгәр ҙә мөмкин булһа, ошо миҙалды мин 8 өлөшкә бүлер инем дә ағинәйҙәремә һәр беренә тағыр инем. Был беҙҙең бөтәбеҙҙең уртаҡ емешебеҙ, ағинәйҙә, рәхмәт һеҙгә. Беҙ ағинәйҙәр шундай татыуҙар, шундай ихластар. Улар бер ваҡытта ла юҡ тип тормайҙар. Нимә әйтәм, хәҙер эшләйбеҙ тип, бына уларҙың емеше, беҙҙең емешебеҙ. Рәхмәт һеҙгә. Хөрмәтле ҡунаҡтар, бөгөн беҙ һеҙҙе Сосновка ауыл биләмәһендә, үҙебеҙҙең мәҙәниәт йортонда күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Беҙ Сосновка ағинәйҙәре һәр ваҡытта ла Гөлфиә Гәрәевнаның, Зөбәржәт Әхмәдуллинаның ойошторған, бына шул Гөлфиә Гәрәевнаның бирәгендә ойошторған ойошмаһында тороуыбыҙға рәхмәтлебеҙ. Беҙҙе етәкләгәнегеҙ өсөн, беҙгә биргән тәҡдимдәрегеҙ өсөн, беҙгә биргән кәңәштәрегеҙ өсөн, һеҙҙә яңынан яңы идеялар тыуып торһон, уны беҙгә еткереп тороғоҙ. Ә беҙ инде Сосновка ағинәйҙәре нисек булһа ла тарҡалмай, һаман да шулай татыу, дуҫ булып, Земфирабыҙҙың артынан әйҙәп, артынан эйәреп, Мәүлит менән икеһе, конечно, Мәүлитте ҡалдырырға ярамай. Артабан да эшләрбеҙ, Алла бойорһа. Бергә бергә генә бүләк. Баш ағинәйҙәргә. Билеттар ойоштороу комитеты менән яҙҙыҡ инде, рәхмәт хаттары яҙҙыҡ. Килеүегеҙ өсөн рәхмәт. Бына иң беренсе инде, әлбиттә, Ҡырмыҫҡалы районы Оло Күл ауылы ағинәйҙәренә ҡатын-ҡыҙҙар йәмәғәт ойошмаһына рәхмәт хаты. Хаты беҙгә килеп, беҙҙең менән күреп, беҙгә өйрәтеп, беҙгә ҙур рәхмәт. Шунан нейҙәргә, беҙгә килергә тейештәрме тағы ла? Учалы районы, Оло нейгә, Мәскәү ауылы, килмәнеләр. Әйе, кил. Бына. Ҡотлон Әхмәтләр, Зилә, кил. Һиңә бына. Ҙур рәхмәт. Иларет районы, Ҡоҙғон Әхмәр ауылы ағинәйҙәре киләсәк быуынды милли рухта тәрбиәләүгә тос өлөш индергәндәре, башҡорт милләтенең рухын күтәреү, башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү, мәҙәниәтебеҙҙе, йолаларҙы, традицияларҙы йәштәргә тапшырыу маҡсатындағы эштәре, милли матбуғатты алдырып уҡыуҙа һәм уны таратыуҙа күрһәткән ҙур ярҙамдары, ихтирамға лайыҡ эшмәкәрлектәре өсөн рәхмәт хаты менән бүләкләнә. Сирмән ауылы. Сирмән Лилия. Шундай уҡ рәхмәт хаты менән Сирмән ауылы ағинәйҙәре бүләкләнә. Сирмән ауылы ағинәйҙәре бик шатлыҡ Лилия ҡыҙы. Һеҙҙең башланғыста артабан да былай ҙа улар бик тырыштар ине. Беҙ алар менән барып һөйләшеп, йыйып-йыйып, матур итеп һайлап алып ҡуйып киткәйнек. Тормош үҙгәрә бит инде. Ауырып китте беҙҙең баш ағинәйебеҙ шунан. Яңы бына Лилия Вильямовна, ул хакимиәт башлығы булып эшләгән кеше, уның тәжрибәһе шундай ҙур. Лилия Вильямовна, беҙ һеҙгә эшләмәсәк эштәрегеҙ өсөн рәхмәтлебеҙ һәм өмөт бағлайбыҙ һеҙгә ҙур. Ҙур эштәр әле үк башланығыҙ. Урамдар йыйыны үткәрҙегеҙ бит инде. Яңы йыл байрамдары балалар өсөн һәм оло йәштәр өсөн үткәрҙегеҙ. Башланғысығыҙ бик матур. Беҙ аны гәзиттә бирҙек, яҡшы. Һәм беҙҙең бына Үҙәнбаш ауылы ағинәйҙәре, улар инде беҙҙең бик көслө, шул тиклем инәйҙәр, рухлы йәштәр алар. Үҙәнбаш ауылы халҡы тиһәк, беҙ унда абруйлы ағайҙарҙы, апайҙарҙы күҙ аллайбыҙ бит инде. Беҙҙең Рәйес ағай Туғышев ниндәй эшмәкәр кеше булды. Шунан һуң бына ошо көндәрҙә генә 70 йәшен билдәләгән Заһир Сәғит улы Муллағәләмовты оҙон көйләр башҡарыусыһы бит инде. Бөтә Башҡортостан белә ул ағайҙы. Бына шул уларҙың уҡыусылары инде, Рима Ғәлимйәновна, улар ҙа бына Улар бына бик дәртлеләр. Бына Рима ла, Земфира ла, беҙ алар өсөн һоҡланабыҙ, ғорурланабыҙ, молодцы. Афарин да. Беҙ аларҙы яратабыҙ. Өлкән ауыл, өлкән ауыл. Бына беҙҙең иң әүҙем ауылдарҙың ошо заманның әүҙем ағинәйҙәре Өлкән ауылы. Әлеге бисара беҙҙең етәксе ауырып ята, урынына бына Фәрзәнә. Фәрзәнә апай менән Ришат ағай белән бөтә Башҡортостан белә. Улар һәр көн һайын үҙҙәренең теге төшөрөп алып баралар. Нимә эшләгәндәрен. Бик матур итеп ҡыҙҙарҙы, килендәрҙе, бына килен төшөргәндә сығып ҡотлай Фәрзәнә апай. Машинаны туҡтатып тороп, милли кейемдә сығып тороп ҡотлап ебәрә. Шул видеофильмдарҙы беҙ ҡарайбыҙ, сәскәләр ҙә китә бит инде. Һәм башҡа бик бай баҡса конкурсында ҡатнаштылар республика. Бына әйтеп бөткөһөҙ эштәр эшләйҙәр. Үткәндәр улар йырлы, моңло халыҡ. Иң теге талантлы, һәләтле. Анда 48 гармунсы бар. Бына әйе, улар бөтә теге гала концерттарҙа ла ҡатнашып еңеп йөрөгән кешеләр бит инде. Әлбиттә, ағинәйҙәр ойошмаһы унда шулай эшләргә тейеш. Бәхетле булығыҙ, сәләмәт булығыҙ. Хөсәйен ауылы. Килде алмандар. Хөсәйен ауылын үҙегеҙ беләһегеҙ бит инде. Бик матур ауыл. Ауылға барып керһәң, шундай йорттарҙың матурлығы, һеҙгә ҙур-ҙур рәхмәт. Әлбиттә, ярҙам иткәнегеҙ тиһә, ни, ул дөрөҫ тә түгелдер инде ул. Сөнки республика баҫмалары барыһы ла нимә өсөн сығарыла ул? Халыҡ уҡыһын өсөн сығарыла, әйме? Гәзиттәр ул халыҡ гәзите. Әгәр ҙә халыҡ уҡымай икән, гәзиттәр юҡҡа сығасаҡ. Шуның өсөн, әлбиттә, халыҡ уҡырға тейеш үҙенең халыҡ гәзитен. Шулай бит инде. Шуға бына әле декада бара. Бөтә республика баҫмаларына ла. Шуның өсөн форсаттан файҙаланып яҙылып ҡалығыҙ. Яҙылығыҙ ҙа квитанцияларығыҙҙы республика гәзиттәренә, редакцияларына ебәрегеҙ. Һәм, әлбиттә, район баҫмаһына яҙылһағыҙ, район баҫмаһы редакцияһына ебәрегеҙ. Бына беҙгә кисә генә аҡса килеп төштө бүләктәр алырға. Шуның өсөн иртәрәк яҙылып, лотерейға квитанцияларығыҙҙы ебәрһәгеҙ, иртәләп бүләк оторһоғоҙ. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Шатрыжова да журналист бит инде. Журналист, уның тел шәп, Аллаға шөкөр, һәйбәт һөйләй. Рәхмәт, ҙур рәхмәт. Бик матур һүҙҙәр. Ауылдарҙы, халыҡты ул бит йылына 30 мәртәбә урап сыға һәр бер ауылды. Ул шуға бөтәһен дә от итеп белә ул, бөтәһен дә белә. Рәхмәт уға, ҙур рәхмәт һеҙгә. Әүҙемлегегеҙ өсөн рәхмәт. Аллаға шөкөр. Бына баяғы әйттем бит инде, нигә һаман да беҙгә яңы ағинәйҙәр өҫтәлеп тора, ойошмалар өҫтәлеп тора тип. Бына Гөлфиә Гәрәевна яңы ағинәй етәкселәренә һәм элеккеләренә кемдәргә танытма алынмаған, шул танытмаларҙы бөгөн тапшырырға булды Гөлфиә Гәрәевна. Сибәғәтова Лилиә Гил ҡыҙы Сирмән ауылы ағинәйҙәренең етәксе итеп, официаль танытмалар Бына яңы барлыҡҡа килгән Әсекәй ауылы ағинәйҙәренә унда матур һүҙҙәр яҙылған, үҙегеҙ уҡырһығыҙ, яраймы? Унда шул тиклем Гөлфиә Гәрәевна бит инде ул белеп тора, ул һүҙ оҫтаһы Сәсәниә, ул шундай матур һүҙҙәр яҙған, уларҙы уҡып тормайым, үҙегеҙ уҡырһығыҙ, яраймы? Танытмала уҡығыҙ. Нигә Әсекәй ауылына Мустафина Клара Ишмурдиновнаға тоже танытма. Ул хәҙер аҙы булған кеше мәғәнәһендәге баш ағинәй булып торған бит ауылда, яраймы? Нигә Нигә Әхмәт Ҡоҙғон Әхмәр ауылы Зилә Хәкимьяновна Хәкимовнаға һинең бармы әллә танытма? Бармы? Ярар, мә, тағы ла берәү булды. Кемдең танытмалары юҡ? Әйтегеҙ, тағы ла ябылыр. Ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Тағы ла бер тапҡыр байрам менән бөтәгеҙгә лә һаулыҡ, әүҙем тормош һеҙгә теләйем. Бөгөнгө сарала ҡатнашҡанығыҙ өсөн барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Ә хәҙер ҡунаҡтар, беҙ һеҙҙе сәй табынына саҡырабыҙ. Ҡулдарҙы йыуырға ҡайҙа икәнен беләһегеҙ, әйҙәгеҙ бергәләп үтәһегеҙ. Бергәләп фото төшөргә кәрәк, ысынлап. Азамат китеп тә китмәй ул фото төшәй. Бына онотоп торабыҙ. Фотоға төшәбеҙ, сыҡмағыҙ. Әйҙәгеҙ, берегеҙ ҙә сыҡмай фото төшәй.